Eyeliner hi na le. A vop tai. Vop nei thang pa. Phul man zel. An tui sawp di me. Nam ba dawk a. Dawk lo. Ka nat git chu na le. Okay, today we are going to cook this wild mushroom, brown color mushroom, tui tui mushroom, okay? Let's start frying. I fry salt and ngari because a min lo leh ngari leh tui ngei lo kha, ziak a chu ka kang min masa kit chu. So hi, I just add the mushroom and then fry it until a min tiang. Adding some chili, king chili maw. A min tiang kang di mai. Oh no! Hi guys, welcome back to another video. As you see, today we are going to have thingtang me. Zia hi hile changkong che tawh, squash zik, ngari a kigawt ei ta, masa malcha tawh. Ka chil put. And zia hi panai, ei pau a chu panai hi, sap pau a chu a nuai hung kizik mai intin. Panai, the panai. We call it the panai. And tomato, cucumber, zia cucumber zia hi. An tui a su bai ta. Zia hi. Hey, motherfucker. Squash zik tawh changkong che, the boils, the boils. And here we got the rice. The rice is khin khin ki. Eyeliner hi na le. Thei dan dan ka nu. Oh no. Okay, before eating, let's pray. Ka khut hul man zel. An tui sawp di mai. Oh no. Chi ka chawi hemil vele. Nai bang bang ka koi he. A vop tai. Vop nei thang pa. Thei tha tang. Yo chip. Yes. Ba pu chung pi o. I want tea. Normal chu me ka neh chai le tai tui dan. Mukbang di ti le lo pawh. Tui lo si set chai di. Thank you, thank you. Tuikul me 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 hi tui dan. Sa leh ngau a sâng ah an tampi pi ka nêk zawk sak e ve. Ho ho. Ka nêk a pek kha. Sa du cha thim hin ka. Tui te lo pau le ka pau man pa. Tangkawng te kigawt le tui da. What the heck? Ni ka pe hak na hana tu. What? Healthy food ngen ka ne la pha di dan e. Nisang le zia ka du zaw. Chu mi la kigot thak ngai, I eat all. Mi ko lai u lo pha. Chai di. For the last. Kan puar tawh lutuk e. Ti ngaina pa ka si ta lo tawh. Okay guys, we are done with our food again. It's time to end our video. Tuni a tui tho ma thingtang meng in ahi. Tak le hai mai tin lo. If you like it, please give a thumbs up. Keep supporting. Thanks for watching. Bye. Number dog, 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 dog. Tissue ka choi sa i chu hi vang mang ngai lo. Mok beli pu. Bye. I need somebody to Ka nap git chu na le.